Fumu wawazi fumu lena bwana nkhani yake kuzana ndi anthu amene mukunyoza azimayi amene ali ndi ana ndi azimuna osiyana-siyana, komanso azimuna amene anakwatirana ndi azikazi anakale, komanso azimuna amene anakwatirana ndi azimayi akuluakulu. Akuluakulu ngati mumanyoza anthu amenewa muziweze kuti mulibe nzeru. Ndiye ndabwera pano kuzayika nzeru m'mutu mwanu, muphunzire china chake. Ndiyamba ndi azikazi amene ali ndi ana ndi azimuna osiyana-siyana. Ichi ndi chimene timapangisa ndife azimunafe. Azimuna ambiri ndi oyipa, azimuna ambiri ndi asanje, azimuna ambiri ndi adyera, ena amachita kuwerenga ndiwo mumphika. Nde azimayi ambiri akuvutika, ena amavomereza kukhala kumavutika, pali ena amaganiza zosuntha akaona kuti it's too much for them. Ndi azimayi amene ali ndi ana ndi azimuna osiyana-siyanawa ndi amenewa. Akasuntha muja amafuna apeze mamuna oti azathandiza kuwadyesa pamodzi ndi mwana wawo. Ndi amakumana ndi mamuna wina amauza usavutike ndikukwatira izi ndizi ndi kusamala iwe ndi mwana wako. Akhala pamene paja. Koma chifukwa choti iwo akungokhalanso pakhomo sakugwira ntchito, mamuna ujano amatenga ngati mayiwa ndi nkhuku kapena kuti mbuzi yomangoyidyesa. Ndi amapanga china chonse chimene akufuna. Kaya akapezanso zibwenzi zina angathe kupeza. Chifukwa choti awawa akungofuna chithandizo chodyesedwa. Ndi angathe kupeza chibwenzi china. Ndi akapeza chibwenzi chinacho ndi mwana, amawasiya mayi aja kupita kwa mwana uja. Fama kanchi ganiso ichi kulibwina ndi ndalama zimpasa mwanayi kusiyana zimpasa wankuluyo. Aliso mwana kale kulibwina zimpasa mwanayo. Ndi kuti pene pajapo banja lawo latha ali ndi ana awiri ndi amuna osiyana. Ndi amabweranso winanso apanga chimodzimodzi ndi kumapita. Ndi azimayiwa samadziwa kodi nchifukwa chani azimunawa akungondigwisa ntchito ndi kumapita. Nkhani yayikulu ndi yakuti azimayi ambiri mumafuna muzingokhala pakhomo, simumafuna kuzimira panokha. Ndi azimuna ukakhala uli mwana kale amafuna mkazi waphindu, mkazi amene akupanga produce china chake, mkazi wothandiza, mkazi wanzeru. Ndi ukakhala kuti uli ndi ana kale ulibenso nzeru, nkhani yako iwe ndi ongokhala pakhomo nkumapangana, amakutaya. Chisanzo pa Zeze Kingston. Zeze Kingston anakwatira Dorothy. Dorothy ali ndi ana ka 4 ka 5 sindikudziwa. Chifukwa chani akhalirabe limodzi? Chifukwa chakuti Dorothy ndi mkazi wanzeru, ndi mkazi waphindu, ndi mkazi oti angatipanga chitukuko, nkani Zeze ali naye limodzi. Kaya mundiva pamenepa? Ndeka uli ndi ana kaya ulibe ana, ngati sumapanga provide, banja limavuta. Lumata esesani kuzimira panokha. Panganika business kina kake. Mamuna okondana zabwera. Feri inunso ndinu olimbikira muzapanga banja la nzeru. Kuchoka pamenepo tipite kwa azimuna amene amakwatana ndi azikazi amene ali ndi ana kale. Munthu ukakulera sumona zachikondi, nkhani yakulu ndikuvetsetsana. Kuti mkaziyo amandimvetsetsa, timavana. Ngati mumavana, kodi banja ulendo wa banja si nkhani yachikondi. Ulendo wa banja ndikuvetsetsana. Zachikondi ndi zapachibwezi mangonamizana, koma ikakhala banja ndikuvetsetsana. Ndi umafuna upeze mkazi wokuvetsesa. Ndi ngati wakakwatana ndi mwananzako sakuvetsesa, ndi mwambo panga banja simuvetsetsana, zosatira zake banja lyalimata. Kani muzoona anthu ambiri anakwatira mkazi oti alibe mwana, koma mabanja awo anatha. Chifukwa samavetsetsana. Ankaona ngati banja limayenda ndi chikondi. Banja silimayenda ndi chikondi, banja limayenda ndi kuvetsetsana. Ndi muzoone anthu ambiri anakwatira ndi azikazi ana kale, koma mpaka pano alibe limodzi chifukwa kuvetsetsana. Pala azikazi ukala kwire akabweza ofusa ena amabwera ndi nthiko akukumenya. Apanganji zimenezo kumakumenya. Ndi pala ena ake koza kufusa amufusa popo. Amunanga kwenikweni chinachitika ndi chani? Chinavula ndi chani? Tandifotokozereni. Amene ndi mkazi. Maona zibambo athu osewa. Sizoti mabanja awo rusankamenyana, ankamenyana. Ankakangana kumambano mene. Koma chifukwa ankavetsetsana, mabanja aja mpaka napana nakalibe limodzi. Ulendo wa banja umayenda ndi kuvetsetsana. Nkani mzoona anthu ambiri amapanga chisankho chokwatira ndi azikazi ana kale chifukwa kuvetsetsana. Banja silimayenda ndi chikondi, limayenda ndi kuvetsetsana. Ngati palibe kuvetsetsana palibe chikondi. Ndi osamanyuza anthu amene anakwatirana ndi azikazi ana kale. Ndi uli wewe mulawo sumagwira. Amene samanyoza muzaonetsetsere ndi anthu oti banja linakanika alibe kena kalikonse ndi mabashala akungokhala. Banja linakanika zili ngati ineyo ndibe kena kalikonse nkoma kuphunzitsani how to make 1 million in a day. Koma ndibe drama, ndibe 1 million iyo. Ndi uli muru wanga sukugwira. Komanso niyo amene mukuvena muru wanu sukugwira. Fori ineyo ndikuwuzani zinthu zoti sindapangekwe. Ndibe. Ndenzo satheka zimenezo. Ndikuti inunso ndinamisala.
ndi anthu amene mmamvera mavideo ngati amenewa ndi kumapanga act ndi kumayipatsa moto ninunso ndi achisiru. Ndi ndikambe za azimuna amene amakwatirana ndi azikazi akuluakulu, nkhani yayikuluso ndi kumvetsetsana. Ndi maselebrity angati amene anakwatirana ndi azikazi akuluakulu ambirimbiri. Aina TI anakwatirana ndi azikazi akuluakulu koma ndolemera ali ndi ndalama, angatopeze kamwana kazaka 18 20 25 koma anasankha mkazi wankulu bwanji. Kumvetsetsana, nkhani yayikulu ndi kumvetsetsana. Banja limayenda ndi kumvetsetsana osati zaka izi ndizi. Amene mmanyoza za zakanu na anthu oti mulibe nzeru. Muzoni awo otchuka ambiriwa amakwatirana ndi azikazi osonika bwino fachani, azikazi opanda mbina fachani. Nkhani yayikulu ndi kumvetsetsana. Amasiya ma models abwino onika bwino ndi kumakwatirana ndi azikazi osonika bwino fachani, kumvetsetsana. Ulendo wa banja si wophweka, ulendo wa banja ndi waukulu, ndiponso mumakumana ndi zokhoma. Pali ena amakuthawa muzokhoma muja, pali ena amakhala nawe limodzi. Kodi ungatokhala bwinobwino chonchi chimene ndili ine wa fresh chonchi bwinobwino china chake ngati ndichitikira. Zinthu zimathiwa kuchita ngozi kapena izi ndizi. Ndiye munyengo imene umafuna munthu wokumvetsetsa, munthu woti angatokhala nawe limodzi munyengo ngati imeneyi. Ndipo azikazi ena ake samatha kupirira, amakuthawa iwe wachita ngozi. Koma mkazi akazola amakumvetsetsa, amamvetsetsa zoti munyengo ino amuna anga afunika munthu wina wake pambalipa fasali bwino, amakumvetsetsa, amakhala nawe limodzi. Ndiye muzapeza munthu akwatira mkazi wamkulu sizoti iye ndi chisiru ayi, iye akudziwa chimene akupanga. Ndiye kwa munthu oti ndiwe mumu nzeru ulibe umamba useka nakwatira mkazi wa mwana kale izi ndizi. Anthu ajatu amapangira pammawa kuti pammawa ineyo nditapunduka, pammawa china chake chita ndichitikira kuti mkazi amene angazakhale nane limodzi sangaza ndithawe. Mkazi ndo wamvetsetsa angati uzakhale nane limodzi ndi nkani amakwatirana nawo azikazi aja. Fai nonse mukudziwa za pammawa, mumangoona za lero simumaona za pammawa. Nkani mumambo kamba za mbirimbiri kubwebweruka fai nzeru mulibe. Wanzeru ndi amene amaona za mmawa samaona za lero. Azikazi amene mukwane nawo zoti singakwatire mkazi wa mwana kale izi ndizi. Azikazi opanda mwana akalewo kupunduka iweyo akuthawa apita. Azikazi anawo kupunduka iweyo china kuchitika kwa iweyo akuthawa apita. Koma mkazi wankuluyo akhala nawe mmodzi munyengo imene akumvetsetsa. Mamuna waine afuna thandizo ndi ndineyo amene ngampase ndineyo akumvetsetsa. Ndi akuluakulu osamapanga ma mistake omanyoza anthu. Fai simukudziwa 0 pa 10 mulibe nzeru. Ndapanga video imene kwa anthu amene mumanyoza kuti kwa azimayiso amene mumayipatsa moto kumanyoza azimayi anzanu choti mwiziwe ndichi lero simmawa. Ngati muli pa banja thokozani Mulungu. Fai anthu ena ake mwayo imene sanaupeze anakwatirana ndi zinkhalamo zija pamapeto pake zinkawazunza, pamapeto pake anasiyana. Ndiye inu ngati anawapasani mamuna abwino thokozani Mulungu. Si bwino kumanyoza azinzanu. Si bwino. Lero mukwanyoza mawa ngati ukazakhala mwana wanu, mawa ngati uzakhala sista wanu. Iyi ndi dziko